الله أكبر، الله أكبر. Pada makan, berlebihan pada minum. Ya, tiep-tiep ka neutham lé Allah lagée nyan, teuntée saja na efek bila memang le tapajoh khanduri. Na efek bila le that minuman. Maka geutham lé Allah bék le pajoh. Lagée ureuëng le seumaju cit. Neukalon meunyoe le seumaju lagée lawét nyoe meuteuga tapajoh bu keu peuta keunong keudeh. Ingat, lôn duek-duek ngon Kuayah jameun. Almarhum Kuayah Pulo. Lôn tanyong bak Kuayah Pulo. Pat asai keu dara peukheun sakét keuncing manih. Geujaweueb lé Abu, lé Ayah Kuayah Pulo. Bu ga nyan. Wa bu ga. Jadi meunyoe le bu, bagah keunan peunyakét. Ada ureuëng DM nyang teugara pajoh bu kan, kan, nyang na bagah. Meunyoe le bu siat lagée. Ya, meunyoe le bu na treb. Dan parah meunyoe le bu kan. Maka Allah Taala ka lheueh peugah, makna wa kulu wasyrabu inoe kon meucéh pajoh bu. Ateueh nama makanan jangan berlebihan. Kan makanan tanyoe Aceh, bu. Makanan awak laén tu sagée. Makanan awak laén lom putra? Ruti. Makanan awak Arab putra? Ruti cit. Gandom awai pajoh. Adak le that pajoh bahaya cit. Maka jih hanjeuet le pajoh. Nyang geutham lé Allah, "Wala tusrifu." Artinya, "Innallaha la yuhibbul musrifin." Allah Taala hana cinta kepada orang-orang yang berlebihan. Hana galak nyan. Nempeue hana gét berlebihan nunggu. Adak tapajoh bu hana gét berlebihan, taminum hana gét berlebihan, peue lom tasôk bajée hana gét cit berlebihan, nempeue hana gét berlebihan. Ban. Nyang gét biasa mantong sekadar khairul umuri ausatuha. Tiga-tiga buet pertengahan. Untuk taya lumba-lumba keunan hana meuhana gét sagai. Ya, meunan neupeugah lé Allah Taala lam Al-Quranul Karim. Kemudian dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, makan, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, makan dua kali dalam satu hari. Dalam satu hari dua kali ka jeuet. Dalam satu hari setengah melebihi. Ya, bék le that dua uroe, dua ka jeuet. Daya peudungga. Lhée ka daya. Bu beungoh lagée bu cot uroe. Bu beungoh lagée bu cot uroe, bu malam pih lagée bu cot uroe. Hai, tiga tamah hai deungoe. Meunyoe bu bak warong bu beumaisa, ka tamah lom di kandre. Mangkon troh dada teuh. Maka han geubi lah manyak makan dan minum. Dan Allah Subhanahu wa Taala tiada kasih akan orang yang melebih-lebihi. Tuhan hana galak kepada orang yang berlebih-lebihan. Bék leubeh-leubeh. Biasa mantong ka jeuet. Bék leubeh that. Karena hana gét bak leubeh nyan. Dan sabda Nabi lagée ureuëng mé meunoe cit. Lagée ureuëng mé padé, geumé padé sinalé, jak mé dua nalé, puta mak, puta mak alamat. Ka rubah lam blang dah tu. Ya, meunan jih. Dalam kehidupan tanyoe sehari-hari, asai tapaksa droe teuh bak buet han ék, nyan binasa ujong. Lagée tanyoe han ék tabloe honda baru, tapaksa tabloe honda baru. Sampai rhot kita kredit, sampai palet-palet. Meunan jih nyan, Teungku. Siat-siat han ék, tapi tapaksa beu ék. Geutanyoe ék tapeugah rumoh sijambo khok. Ya, meutagleng di pondasi inoe ubé raya, meumadé até inan meuuroe meuthon-thon. Nyang keujeuet, ureuëng tuha hana salah peugah nyan. Ngui bak laku tuboh, pajoh bak laku atra, jak bak laku linggang, ngui bak laku ija. Teuma dah keu meunan. Karena manusia nyoe nafsu tanyoe takalon u ateueh sabe-sabe, hana pernah takalon miyueb, maka keujadian jih lagée nyan. Tabloe si Honda Supra lé. Galak teuka Honda Vario. Ya, meunyoe ka galak ka nyan, ka keuh mita teubeuban. Ya, meutakredit treuk, ban takredit, na 3 buleuen, 4 buleuen ka meununggak. Ban ka meununggak, Honda ka icok, Supra hana meurumpok ék, Vario hana meurumpok ék. Nyan keuh meunan. Ya. Nyang keuh seubeunarnya nyan keuh nyan bak ujong ayat, "Innahu la yuhibbul musrifin." Hana galak Allah Taala keupada nyang beulebihan. Keujeuet kheun Nabi, "Khairul umuri ausatuha." Na lom cuntoh nyoe. Nyoe lôn kalon keudè lôn kalon na. Bak lôn jak meukat, bak lôn jak bloe gulée lôn kalon na. Tapi hana peugah teumpat. Teulang. Lôn jak bloe gulée. Ya, ureuëng tuha ka syiek nyan. Ya, mana? Ya, ka syiek. Barokon geumeukat ureuëng phon geumeukat gulée. Ata droe geuh. Na péng pangkai geumeuluwa reutôh ribée. Na lah 300 ribée na ateueh nyan na pangkai. Kemudian, na bawang 2 kilo geumeukat, na bacut sapeue geumeukat nyan. Na sibuleuen leueng, lôn jak sigoe teuk lé meubloe lagée nyan. Sampoe karab meugreb hana geutôb. Roh lôn tanyong sikrek, "Pakon mi barokon poh 5 ka neuwoe, seumbahyang asa u rumoh neuh? Nyoe pakon hana neuwoe seumbahyang asa nyang meusah nyang sangkot lé lôn?" Oh, malée noe ata gob beuh treuk. Putra ata gob meuceurita dah lôn. Lôn tanyong bak nyan. Pas sidroe kadang lôn turi ureuëng. Lôn meubloe sira sabe bak nyan. Sabe lôn bloe sira prap lôn bloe nyan. Lôn tanyong lôn deukrik nyan. Pakon mi nyang geujeuet meunoe ka neumeukat droeneuh bah. Nyoe barang memang ka na bacut. Na lôn lakée péng bak awak nyoe hai Walid meutuwah na 2 juta sideungoe. Teuma bayeue bacut-bacut nyan. Ka lôn meuharah nyan. Nyan sama deungon mi droeneuh neumeukat ureuëng phon nyan tok neumita laba keu sigam jih, wahai lôn. Neumeukat bawang na laba 1000 neujok keu jih 500, neucok keudroe 500, barokon man 1000 keudroe nyoe. Uroe nyoe kan ka payah neubuka keudè tam poh 5, geutam poh 6, barokon mi neuwoe. Mi ka tuha, pantôn Aceh ka lheueh peugah, ngui bak laku tuboh mi. Dudoe hana geujaweueb sapeue lé nyan. Hana geujaweueb sapeue. Na sibuleuen leueng, lam lôn jak lom. Lôn tanyong teuk beutôi ata Walid peugah. Manda bak Walid péng meusijuta, sijuta teuh habéh lôn bayeue, na lôn kheun. Na lôn kheun yue, kana meuturi that nyan. Na lôn kheun. Lôn jok yue péng sijuta nyan. Neupeuglah hadeh mi peugah ngon ujong riba nyan lôn peugah lôn. Neupeuglah. Ka glah. Inoe kok mangat peugah, han geucok geumeusumpah demi Allah, han geucok lé keu lam pukai ku, pukai ma keu. Geuteumeuna amal that sidroe keunan. Ipeungeut keu sigam budu jih dekat nyan. Nyan kami buet meukat gulée tajak cok péng kredit, kon alamat binasa. Cuma dia peugah. Nyan cerita, nyan nyata cerita nyan lôn rupa. Mah lôn peugah teumpat lagée ureuëng situri ju. Ureuëng teuketat nyang ka buya, jak-jak nyang meukat nyan. Lôn turi ureuëng. Dudoe geulakée mutang péng bak lôn juta. 3 buleuen barô bayeue péng lôn. Geujak u rumoh geujak bayeue. Ya, 3 buleuen geukot-kot geubayeue péng lôn juta. Alhamdulillah mi. Nyang keujeuet nyoe ka meutawök meukat gulée, ka meukat sira, meukat bawang. Muta ada peulaku nyan. Meukat bawang, meukat sira. Takredit dan meukat bawang, meukat sira, di na laba. Nyan keujeuet geupeugah. Hana gét meunyoe han ék, nyang ék tamé, bék tamé. Tamé nyang ék, ék mantong, bék tamé nyang han. Nyang han ék. Ureuëng nyoe le geumé nyang han ék ngon kudu. Nyang keujeuet roh geuputa lam-lam ateueng blang rhot geupulang ulée nan. Gambar. Nyoe meudi. Nyoe. Siteungoh that ka gob. Apalagi nyang model jak ngon Honda lam gampông jak tunggée nan. Ka beutôi raya droeneuh. Ha, teuma ureuëng dipeugah alasan bak tanyoe, meunyoe hana kucok nyan meukarat that. Meunyoe geukheun meukarat, maté lom hana neucok. Nyan barô kheun meukarat. Meunyoe han maté, hana kheun meukarat. Nyoe na masalah. Lagèe ureueng jeuet pajoh sie bui. Pakon jeuet pajoh sie bui? Jeuet pajoh sie bui, bila han tapajoh maté teuh. Nyoe geupeugah meukarat that lôn, alèh payah lôn cok, na meukarat droe nyan. Maté, maté na. Nyoe han maté, berarti hana geura meukarat. Entah ngon uroe nyoe, bibi han geucok lé, geubeutôi-beutôi han geucok lé. Geumeusumpah, geuleueng geujak u rumoh. Ya, mé lé cuco u rumoh. Ya, geumeusumpah han geucok lé demi Allah. Nyoe han kucok lé ureueng aja. Ka geukheun demi Allah han kucok lé. Nyan dum ka geukheun lé ureueng kheun. Nyang keujeuet tapeubuet beu. Bèk tapeukarat. Nyang keujeuet Allah Taala, "Innallaha la yuhibbul musrifin." Allah Taala hana cinta kepada orang yang berlebihan. Baik berlebihan dalam makan, dalam pakaian, dalam hal-hal sesuatu, hana gèt berlebihan. Leubeh gèt pertengahan mantong. Khairul umuri Kiban? Nah, sabab nyan keujadian. Ingat keudroe nunggu maséng-maséng nyoe. Ingat keudroe nunggu. Ingat, meubalot nunggu ngon ata nyan. Kon han balot tu. Ya, baik. Ka habéh. Ya, keu cerita di angén ngon ada putra ata nyan sebenarnya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun Nabi lom, lagi akan datang beberapa laki-laki daripada umatku. Makan mereka itu berapa warna makanan, dan minum mereka itu berapa warna makanan, warna minuman. Dan pagi mereka itu berapa warna pakaian, dan membanyakkan mereka itu perkataan mereka itulah sejahat-jahat umatku. Ya, neukalon. Ya, nampak kan? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun Nabi, akan datang beberapa laki-laki pada umatku. Ya, jieb ié macam warna ié. Lagèe zaman nyoe macam ié ka na. Zaman nyoe macam warna ié na. Hana deupeue-deupeue warna na zaman nyoe ié. Ya, ban hana deupeue-deupeue warna na ié zaman nyoe. Kah hai demikian? Macam na ié zaman nyoe. Dan minuman macam beberapa warna. Dan pakaian lain warna. Dan membanyakkan mereka itu perkataan, mereka itulah sejahat-jahat umatku. Nyang keu seujeuhet-jeuhet umat nyang keu nyan. Beungoh macam modern, dan nyang jeuet peunyakét. Ya, leubeh-leubeh lawét nyoe ié nyang na bak keudè. Macam keudè na, kafe, hana deupeue-deupeue kafe buka. Makanan lam kafe nyan pih hana deupeue-deupeue makanan tu. Ié pih Teungku Salam lôn kalon di Lhokseumawe lôn jak, hana lôn teupeue-teupeue warna meu ié pih. Hana jiteupeue mubi pih lé ureueng nyang bi ié nyan. Ilôn han jeuet lôn jieb. Asai lôn jieb ceuret laju. Ié cit geubi Tuhan hana meurumpok jieb ié nyan ceuret laju dia keunong jieb. Tam nyoe le meujeuet ka beurokon ka meu'en di kai. Meunyoe kupi peue nyang hawa, han jeuet jieb. Andai jeuet jieb lôn jok sang ka beurokon dan di kai ka. Nyan ku mangat that ku. Meutajak lôn kalon tahe lôn. Ha, bak kafe-kafe nyan lawét nyoe ka haya-haya that teuma. Ha, makanan macam makanan tu. Nyan keuh ureueng nyang peuturot nafsu nyan neupeugah Nabi, seujahat-jahat daripada umat aku, wahai Nabi. Bèk that takarat. Meunyoe takarat bahaya. Ya, baik. Kamu kan? Daripada meriwayatkan Tabrani. Riwayat lé Tabrani. Nama asoe lôn, sakét lôn. Demam. Diriwayatkan pada Tabrani pada khabar bahwasanya makan atas kenyang itu mempusakai penyakit baras. Ya, ban. Ureuëng nyang le that pajoh bu nyan mempusakai penyakit baras. Baras peugah penyakit supa. Meunyoe juzam buduk, geula. Juzam buduk. Meunyoe baras tu supa. Ya, baik. Gampang kan? Ha. Dipeugah lé Nabi lam hadis. Tiga tu, bahwasanya makan atas kenyang, ka troe tapajoh lom takarat, nyan mempusakai penyakit baras. Beubaras penyakit supa. Maka jih bék teuga that pajoh bu. Bék teuga that makanan, bék ka gata sebenarnya ka lôn peugah man. Pajoh bu bang lé Nabi peugah. Seupeureulée untuk makanan. Ya kan? Seupeureulée untuk makanan. Sepertiga untuk ie. Seupeureulée untuk nafah. Nampak kan? Nampak kan? Seupeureulée untuk bu, seupeureulée untuk ie, seupeureulée untuk nafah. Le bu, pai duek ie, pai nafah. Meuseuka nafah hana duek. Maka meunyoe ureuëng teubuka puasa deungon dalam buka puasa, macam menu makanan buka puasa. Lé tapajoh makanan buka puasa, paléng le makanan buka puasa pajoh. Tarawih hai rija aku. Tarawih hai pruet kumbong, troe pruet, paih ya, dikaéh lakée. Le tarawih kau kudai, tarawih hana umpan. Nyoe keuh kunci. Maka neupeugah Nabi, han neubi pajoh makanan le that karena mempusakai penyakit baras. Baras supa, meunyoe juzam buduk. Ya, baik. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neukheun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salasatun turasu qaswatal qalbi. Tiga, hubbun naumi, wa hubbur rahati, wa hubbul akli. Ya, terima bukan? Dengar bukan? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga perkara mempusakai keras hati. Lhée perkara dapat mempusakai hati nyoe kreueh. Han lheueh keubajikan mi. Dan neupeugah pengumuman lipat keuchik, reutôh geuh peugah ureuëng desa jiji. Ya, nyang modern jak, jak sabe, nyang modern hana jak, cit hana jak sabe jih. Jika modern meunan jih, ya. Hai lheueh lé teubayang dah, hai lheueh deungoe dah. Malah itu nak ureuëng peugah tu. Woi keuchik pép-pép mantong, geuduek droe mantong kon bai kheun tu. Ya, baik. Keumudian jih, pakon mempusakai keras hati. Ya, lhée perkara. Kreueh hati. Ya, ban tiga boh keras hati. Yang pertama, kasih akan tidur. Ureuëng le teungeut deungon jaga. Meunyoe le teungeut deungon jaga, nyan até beunang. Ada aneuk miet lam dayah dari abeuet, meunyoe teugai teuéh salam haji beuet. Siang pijuet-pijuet ruet. Nyang bagah haji beuet. Nyang teumbon-teumbon lagée boh labu le teungeut cuma awé haji apai. Ya. Ya, nyang teumbon-teumbon tu dayah nyang peuet teukoh lagée manok potong, ha. Nyan si meubeuet meumawa mé haji apai jih nyan. Ya, karena hana jak deungoe ni. Icong balée babah-babah 20 kafé boh deungoe ni. Icong balée abah-abah 20 kafé boh deungoe ni. Ya, baik. Bahkan nyoe le éh ma lagée nyan. Ureuëng le deungoe, ya, hana cerita lagi. Nyang keujeuet, brat. Dan kasih akan kesenangan. Galak geuseunang. Galak beuseunang sabe. Susah hai geutheun. Ha, beuseunang sabe nyan. Dan kasih akan makan. Lhée peukara beuna até. Ureuëng teuga makanan, nyan pih hék cit. Ya, teuga that makanan. Nyan tameudoa bak Allah. Bék teuga that nyan. Meunyoe teuga makanan, hana pat peugah haba. Teungeut ilakée. Lagée uleue na, watée troe pruet galak meunyoe jih. Ya, baik. Maka bék troe that. Ka. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun lé Nabi, "Man syab'a fid dunya ja'a yaumal qiyamah, wa man ja'a fid dunya syab'a yaumal qiyamah." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun Nabi lom. Peue neukheun Nabi lom. Barang siapa kenyang dalam dunia, lapar pada hari akhirat. Meunyoe ureuëng troe lam donya, deuk uroe akhirat. Deuk uroe akhirat. Meunyoe troe donya, deuk uroe akhirat, nyang keujeuet aulia-aulia Allah hana troe. Lagée Imam Nawawi hana puasa, sabe-sabe keudroe hana troe. Ureuëng le puasa nyan asoe syeuruga. Ureuëng nyang troe-troe cit nyan hana deuk uroe kiamat. Barang siapa yang lapar pada dunia, kenyang ia pada hari kiamat. Meunyoe kenyang, meunyoe lam donya deuk, kenyang uroe kiamat nyan. Tapi soe nyang na ibadah? Bék hana ibadah hana. Bék gobnyan deuk ibadah bah. Lagée ureuëng fakir dah, na hadis nunggu. Kadal faqru kufra. Hampirlah orang fakir jadi kafir. Kiban surah nyan? Ureuëng fakir nyang hana saba ateueh keufakirannya. Saba hana saba ateueh keufakirannya. Tanyoe ureuëng fakir saba, bèk pèt-pèt. Na tapajoh bu siuroe pih gasien dan cit. Ladôm hana mupèt-pèt, watée hana mupèt-pèt, ladôm kong bim pèt-pèt. Gasien sakét aneuk kulom. Lé sakét aneuk, sakét peurumoh kulom. Nyan peue haba ka tapeugah nyan. Sambung kan? Peue haba ka tacruk nyan. Kon deh, nyang beutôi kon meunan jih. Nah, ban tanyoe hanjeuet meunan. Bèk ban sigoe gasien tapeugah meunoe bèk. Deungon meunan peugah ayue. Peue lôn nyang dikalon lé Allah nyan nyang beutôi-beutôi jeuet keupada kufra. Nyang keujeuet kheun Nabi, kadal faqru kufra. Hampir orang fakir itu jeuet kafir. Nah, ban. Sayangi droe. Ka. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neukheun Nabi lom. Agak. Sakét rukung. Na piôh-piôh, sakét rukung. Ka keu lagèe haba nyan laju. Baik. Ka. Di hana, tantang bunoe hai. Bunoe phon nyoe seumeubeuet peubèk. Maté ka tôm nasa ka ijah aju. Enteuk ka rubah lom aju. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi sabda Nabi, bahwasanya ahli lapar lam dunia mereka itu ahli kenyang pada uroe akhirat. Ureuëng nyang ahli lapar lam dunia, nyan kenyang uroe akhirat. Dan bahwa yang lebih murka manusia kepada Allah itu adalah ureuëng nyang bakhil nyang kaya. Nyang leubeh murka Allah Taala keu ureuëng kriet. Udah. Ureuëng kaya nyang kriet. Ureuëng kaya kriet. Lheueh kaya, kriet. Nyang keujeuet hanjeuet nyang. Ya, bah, hanjeuet. Lheueh kaya kriet. Bèk. Ya, lheueh kaya kriet. Iba jih sabar dah. Ya, bah. Na kaya tabagi. Membagi bacut sapo, beu na kuasa bagi. Ya, baik. Na kuasa bagi, tabagi. Hana kuasa tabagi. Pokoknya membagilah. Bèk, nyan celaka, hana gèt. Neupeugah Nabi bahwasanya, putra bahwasanya ahli lapar dalam dunia mereka itu ahli kenyang pada akhirat. Ya, dan bahwasanya yang lebih murka manusia kepada Allah, ureuëng bakhil nyang kaya. Sama dengan ureuëng kriet nyang kaya. Dan tiada tinggal hamba aku memakan, dan tiada tinggal hamba akan memakan yang diinginkan dia, melainkan ada bagian derajat dalam syurga. Ya, kiban surah. Tiada tinggal hamba akan memakan yang diinginkan dia, melainkan ada bagian derajat dalam syurga. Maha tak pernah dengan merupa dalam syurga itu. Maksud hana lam dunia na sapeue. Insya Allah, singoh meurumpok lam syurga. Allah neubi mandum. Allah balah mandum. Na teuingat uroe na, na kadang Teungku uroe Jumat tiga Teungku deh. Nyang ada syair nyan nan. Peue tra tapulang, nyan dapet. Pula padé, dapet padé. Peue tra tapulang i donya, nyan dapet uroe akhirat. Peue tra neupeugét i donya. Peue tra tapeulaku i donya, nyan pet uroe akhirat. Apa yang kita tanam, itulah yang kita ambil hasil dengan. Tatanam kebajikan, hasilnya kebajikan. Tatanam kejahatan, hasilnya kejahatan. Ha, tanam yue peue nyang galak. Peue tanom inoe lam donya nyoe, keuneuk tanom ganja, tanom ganja aju. Singoh pet ganja singoh. Peue nyang hawa tanom aju. Ban. Hana masalah, tanom aju. Oh. Teukeujot. Ka weh. Ka. Kan nyan teukeujot tu. Takalon putra su nyoe. Nyoe bak ucok, teukeujot gurèe nyan. Payah meuratéb. Sebab ramé, macam na kawan. Tak na tu lé dah kan. Hana peue neukhém dah. Ka. Sampai. Oh ka, gadoh yo-yo. Dan demikian lagi tersebut dalam kitab Ihya Ulumuddin. Tersebut dalam kitab Ihya Ulumuddin. Peue tan neukheun Nabi. Ya, ban. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man akala fauqa syab'i faqad akalal harami." Payah brat keunong dua dah. Ya, brat keunong dua dah. "Man akala fauqa syab'i faqad akalal harami." Barang siapa memakan atas kenyang, maka sungguhnya memakan ia akan yang haram. Padahai dayah haleue. Haleue dayah. Tapi ka tapajoh ateueh lewat droe, ka lewat droe pajoh. Meunyoe ka lewat droe pajoh, nyan ka geupeusama lé Nabi lagèe tapajoh ata hareuem. Sama dengan putra. Kon makna hareuem that. Artinya, geudot Nabi ureueng nyang pajoh makanan di atas kekenyangan. Artinya, putra lawan tu makna, sangatlah berbahaya orang yang makan yang lebih daripada watèe kadar kekenyangan nyan. Porsi di meunoe nyan ni. Porsi di meunoe. Geupajoh leubeh lom brat. Nyan bahaya. Sangatlah berbahaya. Maka neukheun Nabi lagèe nyan. Ka, neukheun Nabi lom. Nyoe haba Nabi mandum beuet meuleuh. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aslun," asal bagi tiep-tiep penyakit, itulah kenyang perut. Troe pruet. Ureueng troe pruet cukôp le peunyakét. Leubeh-leubeh ureueng na péng langkée, peue nyang geubloe na nyan, peue nyang keuneuk raba. Nah, maka neupeugah Nabi, Nabi kan neupuasa, kayém neupuasa Nabi. Nabi kan kayém, si kayém dak puasa Rasulullah. Dan Nabi ka ureueng droe, dan Nabi ka ureueng kaya. Ka ureueng kaya that Nabi. Dan meunyoe na ureueng kaya, Nabi ka keubah hareuta, keubah macam-macam na. Man, mandum untuk kebajikan. Mandum ju untuk kebajikan. Diserahkan Rasulullah untuk kebajikan mandum. Ya, untuk pejuang agama, untuk agama mandum-mandum. Rasulullah bina harta. Hana tinggai sapeue daripada Rasulullah. Mandum harta kepada Rasulullah. Mandum kepada untuk agama. Maka neukheun Nabi, asal bagi tiap-tiap penyakit itulah kenyang perut. Ya, ban. Asai penyakit, troe pruet mandum. Asai troe pruet, nyan mandum jeuet penyakit. Nambong. Ya, kan nambong mah. Ya, bak beh nampak penyakit, putra penyakit. Ya, ban. Gampang. Maka jih bèk troe-troe that tadi. Biasa mantong. Sekadar tapajoh. Lagée ulôn tuan peugah bunoe, seperlhée untuk makan, sepertiga untuk nafah, sepertiga untuk air. Nyan mantong. Nyan mantong. Hana peue dakarat that tadi. Ban. Bék dakarat baju. Karat baju habéh itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun Nabi lom, apabila memakan engkau atau minum, maka kata olehmu, meunyoe watée pajoh barang peue, watée pajoh makanan atau jieb ié, kheun dikrek. Peue takheun dikrek nyan? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, ya hayyun ya qayyum. Nyan doa nyang sempurna. Watée keuneuk pajoh barang peue, nyan lé nyan. Nah, gampang kan? Dah. Nyan neukheun Nabi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neukheun Nabi? Apabila memakan engkau atau meminum, na jieb ié, atau na pajoh bu, atau pajoh makanan barang peue, kheun, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, ya hayyun ya qayyum." Nyan kheun mantong. Gampang kan? Nyan kheun dah. Nyan niscaya tiada memberi mudarat akan dikau penyakit. Nyan gadôh penyakit bila Allah. Jadi kan biasa bismillah. Dan biasa pada kena biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kita doa dalam Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fima razaqtana. Nyan kheun cit. Tapi doa untuk gadôh penyakit, untuk menghindari penyakit dan untuk menghindari kemudaratan, nyoe doa nyoe baca. Doa untuk gadôh mudarat. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Wala fis sama ya hayyun ya qayyum. Nyan baca. Nah, bah, nyan baca aju. Nah, bék meunyoe barokon doa nyan jeuet teuh. Allahumma barik lana, barik li fima razaqtana, nyan barokon nyan jeuet teuh. Tapi uroe nyoe bismillah kana dan doa nyoe doa Nabi yue baca dan sekaligus untuk gadôh kemudaratan. Artinya penyakit geubri gadôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan doa nyoe kon meucéh doa makan mie. Lôn peugah baroe doa nyoe. Kon doa makan mantong doa nyoe. Bék tapike doa makan mantong doa nyoe. Kon. Peue cit? Doa nyoe itamong lam doa pagi sore. Lam doa pagi sore. Seupôt payah kheun lhée goe. Leubeh goe meunoe cara kheun. Neubaca ayat kursi sigoe, kemudian neubaca putra lom. Ayat kursi sigoe, kemudian baca kulhu lhée goe, Qul Rabbil Falaq sigoe, Qul Rabbin Nas sigoe, A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kemudian baca adalah bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Nyan baca. Ya, nyan baca. Nyoe kaco nyoe. Nyoe nyang lakée ék bri kaco jih, nyoe ka hareuet ék. Ka. Ka, gampang kan? Ya, ban. Nyan doa untuk bék untuk mudarat. Ya, ban, bék mudarat. Dan jikalau ada padanya racun sekalipun, walaupun na racun, racun-racun diplueng. Jadi na racun, mamai racun-racun dipalap. Hai dah racun na. Sambung kan? Gadôh racun-racun na. Nyan doa nyang paleng gét baca. Doa nyan adalah doa untuk gadôh keumudaratan udeb tanyoe nyan. Maka baca seupôt lhée goe, baca beungoh lhée goe, watée pajoh makanan baca lom. Tiap makan, tiap kali baca. Soe nyang hafai? Poto ju nyan. Ya, poto jih cit, soe poto? Ya, ban. Kan? Jih jipoto. Ya, gampang kan? Nyan poto-poto ju. Mam bareh hana. Mam nyang na peureulée dalam Majmu' Syarif na. Na peureulée baca Majmu' Syarif na. Kadang-kadang padum geuh lôn baca nyoe ka jeuet nyoe. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, ya hayyun ya qayyum. Meunyoe mantong ka jeuet nyoe. Iban, ka jeuet kan? Ya, baca. Lheueh seumayang suboh baca, insya Allah jauh daripada kemudaratan dunia dan jauh daripada segala macam mara bahaya penyakit. Ya, ban. Muphom kan? Kampung. Pak yah nambung. Ha, kan pak yah nambung. Ya, ban. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neukheun Nabi lom. Ya Allah. Neukheun Nabi. Nawwiru qulubakum. Ya, ban. Nawwiru qulubakum bil ju'i wa khashni siyab, wa khashin siyaba. Ya. Amal mandua dah peugah ju. Terangkan olehmu akan hati kamu dengan lapar. Ureuëng deuk nyan, ureuëng deuk trang até. Ureuëng deuk trang até. Ya, keujeuet ureuëng malém-malém le deuk. Hana le pajoh makanan nunggu geuyan. Ya, hana le gapeue makanan geuyan. Walaupun dimé rumoh macam lé ureuëng. Dimé udeueng wat, dimé nyoe, dimé jih. Hana le jih pajoh. Oh, tabaca sejarah Imam Nawawi, tabaca sejarah para aulia-aulia Allah, mandum ureuëng nyan kon ureuëng troe mi. Bék neupike ureuëng troe, hana troe ureuëng nyan na. Dan ditai pajoh ureuëng nyan makanan. Ya, ditai pajoh makanan ureuëng nyan. Gambar kan? Di pajoh makanan ureuëng nyan. Hana le makanan ureuëng nyan. Wa khasyin. Ya, terangkan olehmu akan hati kamu dengan lapar dan yang kasar daripada kain. Wa khasyana berarti itu. Berarti dan, peue kheun, pakai ija yang kasar. Bék ija haluh, bék ija haluh-haluh. Ya, bék ija haluh-haluh, ija lagak-lagak that. Meunyoe uroe nyoe ija peue bunan luman? Ha? Ija peue bunan uroe nyoe luman? Ija macam ija dum bunan inoe. Ija lagak-lagak dum mana. Ija sutra ini tu han bi pakai Nabi lagak-lagak that. Biasa mana nunggu kaji. Ya, ban. Kata, lam kubu putra na. Tu lam kubu putra na. Kai ija putéh lhée lapéh. Ija putéh lhée lapéh. Tamah bajée lôn peugét saboh meunan, meunan lagée lôn peugét. Ya, ban. Kemudian serban dikrek, ka nyang sagai. Nyang keu nyang sagai, laén ka hana kan. Ha, laén ka hana. Serban dikrek, laén hana. Serban dikrek sagai, laén hana sapeue na pih. Ya, ban. Laén hana sapeue na keu nyan. Ban? Apa kaya betul halu-halu dah, betul ke ban? Ya. Pakaian nyang saga, nyang murah ayu, bék nyang meuhai-meuhai dan. Meunyoe uroe nyoe laén niet teungku lam pakai, pakai nyang beutôi lagak laén lam niet kan. Karena beda jameun ngon inoe. Jameun hana soe beukhèk ileumèe, uroe nyoe dibeukhèk ileumèe. Artinya uroe nyoe geupakai pakon? Geupakai pakaian lagak, geupakai, meulôn mantong pernah keunong dot cit. Pernah siuroe lôn peugah ngon salam, jak keudeh bak geudong dewan. Na rapat bak geudong DPR, hana rôh mé bajèe jah. Geuyue bloe jah lé Abu. Ka geupeuhah su. Pai lôn biasa bajèe biasa lagèe nyoe u Banda Aceh. Biasa lagèe nyoe ju. Ija biasa, hana mah hana bajèe jah sagai. Hana tamong keunoe hana bajèe jah malèe deuh. Pakon? Rupanya ilat bak Abu geuyue pakai, bèk khèk ileumèe, bèk kira teungku meurah mandum teungku. Meurah mandum dewan. Untuk kiban lôn peugah, untuk meugah ileumèe. Untuk meugah ileumèe. Bèk ileumèe kiban khèk that. Ya, meuseu meunoe peugah lôn. Meuseu Ibarat kupiah boh tui. Hana rapi tu bacut. Jadi mana miet hai jak jok bak beuet lé mak ilée. Dikira teungku hana masa depan. Bèk ka jok aneuk geuh, kalau dipak teungku lagèe mugèe boh teuk. Teungku ikheun nyoe mugèe boh teuk. Pruet droe boh deuk. Ma peue ma mugèe boh teuk. Man lôn peugah ramé dak ureueng deungoe umpan. Ikheun teungku mugèe boh teuk. Ha, mugèe boh teuk. Ija krông ka lagèe pèng. Gah, tamah kupiah boh tui. Peue tai kheun lé ureueng. Meunyoe nyan meunan model teungku aneuk-aneuk bèk ka jok lé. Pakon ramé ureueng lam dayah nyang jok aneuk. Masa depan teungku leubeh hayeue. Dan awak-awak dayah nyang berbisnis lawét nyoe meulonjak, Teungku Salam. Dibuka keudè, oh cara buka keudè, berbisnis, cara-cara berbisnis. Dan ka hayeue-hayeue, maka ureueng aneuk miet geujok bak dayah. Jadi hana kira lé sikula masa depan aneuk miet. Andai teungku meukeulutôh, ka paloe. Ikheun ju mugèe boh teuk. Pruet droe boh teuk ju. Ya, baik. Maka jih hati-hati that na. Meunyoe haba Abu Mudi, bèk khèk ileumèe, maka jih payah pakai. Ya, baik. Seulama hana khèk ileumèe pada peugah. Nyoe khèk bèk. Nyoe khèk ileumèe jih. Na meurumpok bak saboh pih ka tuwoe lôn lam tasawuf si meurumpok. Imam Ghazali sendiri kan gleh deh. Imam Malik watèe seumayang di Permandani seumayang. Lagak di tempat seumayang. Ya, nunggu. Karena han jeuet khèk ileumèe. Karena meunyoe khèk ileumèe, hai mè aneuk lé ureueng bak ileumèe. Ka. Ka. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa memakan sesuatu makanan, kemudian berkata ia alhamdulillah. Sidroe-droe ureueng dikheun misalnya, dikheun memakan sesuatu makanan, berkata alhamdulillah, lheueh pajoh bu. Lheueh pajoh berapa makanan? Lheueh pajoh timphan, lheueh pajoh berapa pajoh lah. Lheueh baca, "Alhamdulillahilladzi at'amani hadza ta'am wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwata." Ya, ban. Soe nyang kheun doa nyoe, diampunkan Allah Taala baginya dan barang telah dahulu daripada dosanya dan barang yang kemudian. Nyang geupeuamphon lé Allah Taala ubé na dosa nyang awai dan dosa nyang akan datang. Nyang doa nyan baca. Ya, mai dia butang. Alhamdulillah, ka droe. Ka jeuet droe dah habéh. Alhamdulillah, ka habéh droe ka jeuet dah. Ya, maka oleh karenanya, doa bèk brè cit. Apapun cerita, bèk brè doa. Ya, baik. Doa tanyoe beuna sabe. Dan tersebut pada Awarif Ma'arif Sanah, Sunnah. Dalam kitab Awarif Ma'arif Sunnah. Ya, pada dalam kitab Awarif Sunnah. Putra sebut, ya, berkata ia pada awal suap. Nyoe kan cok bu. Ha, dah cok bu pun. Nah, dah mak bu suap. Bismillah. Bak suapan pertama, bismillah. Kemudian suapan yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Berarti suapan pertama takheun bismillah, suapan yang kedua takheun bismillahirrahmanirrahim. Nyan meunurot neukheun lam kitab Awarif Ma'rifah Sunnah. Dalam kitab Awarif Ma'arif Sunnah. Nyang meunan peugah Nabi. Nyang meunurot peugah bak saboh riwayat tersebut lam kitab nyan. Baca bak suap pertama bismillah, bak suap yang kedua baca yaitu bismillahirrahmanirrahim. Ya, bah. Muphom kan? Ya, muphom. Pokok doa baca sabe. Bèk, nyang bèk sipeue baca doa, nyang bèk. Doa baca sabe nyoe. Karena ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa senjata bagi orang mukmin. Nah, doa senjata bagi orang mukmin. Laén hana soe nyan. Ya, ka. Ka empat nunggu. Haji dah nampak rabai meugah-gah na. الله أكبر.